Bawi Khrih ah RVA a ngaitu nulepa unau vialte nan dam cio hna maw tiah voikhatnak ah a rak kan biak chawnh hna. Nihin bupi nih thlarau nunnak rawl caah a kan tarpiakmi Johan Thawngṭha dal hra 22 in 30 tiang chungah hin a muru in zeidah kan hmuh ti si ahcun a ngan pahra 24 a hme 24 chungah khan Messiah cu na si maw bia an hal. Judah mi a mi hawi nih khan amah mi hna nih khan Judah mi cu na si maw Judah Messiah cu na si maw Khrih na si maw Khrih le Messiah timi cu aa khatmi va si. Zei can tiang kan lung awṭawm in na kan chiah lai Messiah cu na si maw hngah dingmi cu Khrih cu na si maw timi an halnak kong te kha a si a bikin. A nun lio ah a cawnpiak hna lio ah vancung i a rami ka si, Pathian fapa ka si ti kha a cawnpiak peng hna tikah annih nih Pathian fapa a simi kha theih loin a miphun cia nih khan an hlawtnak kong zong kha si. Amah mi cia nih amah miphun lila nih khan an hlawt lai timi Pathian bia zong a ummi an cohlang lai lo timi zong kha um bantukin hika ah hin a chim peng an chim peng ko na khan a cawnpiak peng ko hna khuaruahharnak phunphun a tuah ko hna piak ko hna nain a zawmi zong a damter hna a zengmi zong a kalter hna a beimi kalter hna an zum lo. Pathian fapa si Messiah a si ti khi an zum lo. A dang hah ding khan an i timh peng. Fungfung fiang tein kan chimh Messiah na si maw Khrih na si maw tiah an ti tikah ka tuahmi ka tuahsernak vialte thil Pathian nih ka pa nih a ka pek i tuah khawhnak a ka pek i ka tuahmi thil vialte hi nih a chim dih ko ta. Nan ka zumh duh lo cu a ka zultu ka tuu nan si lo ruangah khan a si. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih i annih kha zungzal nunnak ka pek hna lai tiah a ti hna. An thin a hung ngaingai lai. Ka tuu nan si lo ka bia nan ngaih lo nannih cu. I ka tuu a simi nih cun ka aw kha an ngaih i an theih i an zulh i cucu annih cu zungzal nunnak ka pek hna lai timi kha Bawi Jesuh nih a ti hna nak kong kha kan hmuh. I Bawi Jesuh nih Pathian Fapa ka simi a sinak a chimmi le Pathian taktak a sinak kong zong kha Baibal chungah tampi um. I kuatkhat Johan chung zongah khan ummi cu Pathian taktak a sinak kong kha a chim. Amah cu Pathian taktak a si tinak kong Johan kuatkhat dal nga cang 20 ah khan a chim. Cun Thawngṭha bia Johan pahra 25 ah atu i kan chimmi kha kan chimh cang ko hna nain nan ka zumh duh lo a tinak kong kha kan hmuh ṭhan. Ka pa nih a ka pekmi cu ka pa kut chungin a lian nganmi ka pa zeizong tuah kho nih a ka pekmi hna kha zei ahohmanh nih an ka chut kho lai lo ti zong kha Judah mi pawl kha a ti hna. Johan pariat a ngan pariat a hme 24 ah keimah cu keimah ka si timi kha a ti hna nak kong kha a chim fawn. Cun Moses sinah a chimmi kha Pa Pathian nih a rak timi Moses sinah cun Pa Pathian bia a si. Pa Pathian nih khan a fial ka mi Israel mi hna kha va kal law mati mati matin Pathian nih a ti tiah matin um hna seh nung hna seh tiah va chim hna tiah a ti tikah aho nih dah nanmah sinah a ka thlah tiah ka va ti lai na min ho din ka va chim lai ti keimah cu keimah ka si ko ti mah ka khan keimah cu keimah ka si ko timi kha Pathian a min zong kha rak si amah nih a timi ma cun Pathian min hi a hlan lio ahcun phun tampi an rak auh i El ti zong hin an rak ti Elohim an rak ti El Shaddai an ti Yahweh ti a phunphun in Pathian min kha a phunphun in an rak auh. Tihzahnak i auhnak le vei hlawrnak in pek min pekmi tampi um. Mah vialte kha Pa le Fapa pumkhat an sinak zawn ah nihin ah Bawi Jesuh nih cun keimah cu keimah ka si a tinak kong lawng kha kan hmuh. Mah caah cun Isaiah 43 pahra in 13 chungah kan zoh tikah keimah lawng Pathian ka si. Pathian dang an um lo. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna, an tlan khotu hna, an chuah khotu hna ka si timi kha a hme 13 ah kan hmuh. I keimah hi Pathian cu ka si i ka si zungzal ko lai. Ahohmanh ka ṭhawnnak chungin a luat khomi an um lai lo ti zong an ti. I keimah a simi, Yahweh zong a simi, El zong a rak simi, Elohim zong a rak simi, El Shaddai zong a rak simi Pathian, Pa Pathian cu Fapa Pathian he pumkhat an si. Pakhat te an si. Khakha an zum ti lo. Fapa Pa Pathian kha a dang. Fapa Pathian nih Pathian ka si, ka pa nih a ka chimmi, ka pa nih a ka chimh bantuk tein ka tuah a timi zong hi an zum kho ti lo. I hi kong ah hin Filipi a ngan pahnih chung i min vialte lakah min cungnung bik vawlei mipi nih an ngeih lomi a peknak kong ah in Pathian fapa a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awk ah a rel lo timi kha hika Filipi pahnih ah a chimmi um. I lung, amah lungtho tein cu vialte cu Pathian sinak vialte a hlawt i sal sinak aa lak i minung ah a cang. I mi toi ah aa dor i vailam cung thihnak tiang khan pa nawl a ngaih. Cu ruangah khan cunglei a san biknak hmun ah min vialte lakah cungnung min a pek i vawlei tang i ummi hna seh, vawlei ummi hna seh, vancung ummi hna nih Pathian kan Pa thangthatnak ca sunparnak peknak ca khan Jesuh Khrih cu Bawi a si an ti lai timi tiang kha a phannak kha si i a min hi Pathian a min hi a phunphun in rak au si i kha vialte kha Bawi Jesuh Khrih cung zongah a tling i Bawi Jesuh cu Pa he pakpum khat an si nak zong kha a langhter. Zarhpini i Kutsiapa Sunday i kan theihmi ah khan Kutsiapa Sunday i thawngṭha kan theihmi ah khan zeidah kan theih ti ahcun keimah lungtho tein ka tuahmi a si. Peknak nawl zong keimah tein ka thim ka nunnak lakṭhannak zong ah keimah tein ka thim. Ka pa nih tuah seh a ka duhmi cucu ma cucu si tiah a ti. Mai khan atu i Filipi chung i kan relmi ah khan aa pehtlaimi a si. I Pathian tluk sinak zong kha Pathian sining pin i langh zong kha amah nih a tuah khawhmi a si. Asinain pa a duh ning tein vailam cung thihnak tiang kha ing in mipi tlanh ding kha Pathian pa Pathian nih khua a rak khanpiakmi kha a cohlan thiam ruangah min cungnung bik min pek a si i a hmai a hmai ah lei le van vialte ummi hna nih khukbil i Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah ti te ding hmunhma a phaknak ding ah khan kha vialte pa nawk a ngaih i Hebrew chung zong ah i a chimmi Hebrew pasarih chung zong i kan hmuhmi Melkhizedek tlangbawi a si bantuk in a sinak kong zong kha hmun tampi ah a chim. Isaiah pakua paruk pasarih ah kan caah ngakchia pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu fim bawi a si. Khuaruahhar fimchimtu a thiangmi Pathian, zungzal hmunmi pa daihnak bawi ti a si lai ti kha Bawi Jesuh a rak chuah lai nak ah chimchung bia kha rak um. Cucu daihnak bawi, dinnak bawi, daihnak bawi timi kha a rak um cang. I amah cu a lianngannak a lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai i a ram cu a dai zungzal lai tiah a ti. I Hebrew pasarih pakhat pathum ah Salem siangpahrang kong kha kan hmuh. Salem siangpahrang a simi Melkhizedek cu Pathian a tlangbawi thiang zong a si. Kha tikah Abraham teinak a rak hmuh i thluachuah a va peknak kong, a va dawnnak kong zong kha hmuh a si. Kha bantukin Pathian a tlangbawi a sinak te kha atu kan Bawipa Jesuh Khrih he tahchunh in an i lawhnak langhter chungnak zong kha kan hmuh hi chungah hin. Amah cu Salem siangpahrang a si, tlangbawi Pathian tlangbawi zong a si i Melkhizedek timi a sullam a pakhatnak ah zeidah si kan ti si ah kan cun Melkhizedek tinak sullam cu a ti dinnak bawi tinak si a ti. Cun a pahnihnak ah Salem siangpahrang si caah khan daihnak siangpahrang, dinnak siangpahrang ti kha a si hmasa i a pahnihnak sullam cu daihnak siangpahrang ti si ti si. Cucaah cun amah cu Salm 110 a hme pali Hebru panga paruk a hme pahra a hme 11 a ngan paruk pakul a ngan pasarih 11 le 17 hna ah nang cu ka fapa na si lai nihin thawk in tiah a ti. Vanmi hna a ti a ti bal lomi vanmi cung i a ti bal lomi kha Pa Pathian nih nihin thawk in ka fapa na si lai Melkhizedek tlangbawi a si bantukin zungzal in tlangbawi na si lai na uknak cu a dong lai lo dinnak daihnak in uk hna lai timi kha Melkhizedek tlangbawi kha Pa Pathian nih a fapa Jesuh Khrih langhlainak ah a chim chungmi kha Baibal cang ah tampi kan hmuh. I cucaah cun Melkhizedek cu Salem siangpahrang zong rak si i dinnak in a uktu cun tlangbawi Pathian tlangbawi thiang rak si i zong a si. Dinnak siangpahrang, daihnak siangpahrang tiah min pekmi rak si. I khakha nih a sawh duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi amah Pa Pathian nih khua a rak khaukhihmi, khua a rak khanmi cia ah a rak chuakmi a si i Isaiah chung kan hmuh bantukin amah cu dinnak a ram cu zungzal dinnak in uk lai timi kha kan rak hmuhmi a si. Fapa pakhat ṭhek kan sinak kong a rak chim chungmi ah khan Filipi 2 paruk in 11 chung i tu i kan rak relmi vialte zong ah khan nihin chung i thawngṭha chung i kan Bawipa nih a chimmi ka pa nih ka dawt a ka dawtnak cu ka nunnak pek ka sian caah a si tiah zarhpini i kan relmi i kha ti vun pehtonh khawh a si. Ka nunnak cu aho nih an ka chut lo a si lo. Keimah lungtho tein pek ka sian i mi a si i peknak nawl zong ka ngei lak ṭhan zong ka ngei tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Cucu Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a si tiah tunai ka chimmi kha a si. Mah ka zawn ah hin min vialte lakah min sang bik, min cungnung bik pek a sinak kong kha atu ah Jesuh Khrih kha Messiah na si maw, Khrih na si maw, ahodah kan hngak rih lai, lungawṭawm kan chiah tiah fiangte kan chimh an ti nakin keimah cu keimah ka si ko ti ne le ka chimmi nan ngaih duh lo ta nan ka zum lo ta tiah tinak vialte kha amah Bawi Jesuh Khrih hi Pathian hi Pa Pathian hi amah pumkhat an sinak cun amah cu Khrih timi le Messiah timi cu khamhtu ketintu khamhtu tinak kha va si mi vialte a kan khamh lai i dinnak le felnak le daihnak in lam a hruaitu ding lei siangpahrang si lo van siangpahrang sinak ding kha chimchungmi ka si i cucaah cun Kannih vialte nih amah zumh bu tein le kan Pathian a duhnak hi tuah i zuam in amah cu Fapa Pathian cu Pa Pathian a pumkhat an si, Thiang Thlarau pumkhat an si. Cucu zeizong vialte hi amah min thawngin ser a si. Amah min thawng lawng loin sermi a si. Zeihmanh um lo timi kha ruat in, zumh in amah hi zong vialte ah Amah min in sermi a si. Daihnak in uktu hnga ding, a hruaitu hnga ding. Vawlei siangpahrang nih cun hriamnam le meithal le aana in an hruai hna. Anih cu dinnak le daihnak le dawtnak in lam a hruaitu ding kan Bawipa a si, uktu a si, siangpahrang a si timi zong hi ruat in kanmah nih hi kan Bawipa Jesuh Khrih A min vialte zong hi i put in amah min thawngin daihnak, remnak, dinnak kan hmuh khawh nakhnga caah amah duhning te kha kan ruah i kan zulh thiam ci si ah khan cun amah nih uknak, daihnak in uknak le zaangfahnak i uknak le dinnak le felnak in uknak ah him tein khua kan sa kho lai i amah duh kamah kan duhmi zungzal nunnak a kan timhpiakmi phanh khawhnak caah santlai mi a si lai timi hi nihin caan i Baibal cacang nih a kan sawm duhmi a si. Hi kan chim kan relmi a ṭhami um si ahcun mah Pathian lila nih thluachuah a kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm.